сен атасың. Аталық мейіріміңді төк. Атадай қан көр. Бізде немене жардам керек болса, ұялмайлы айт. Ата, шарға бара өліт. Почему ты постоянно врешь? Бұл жасады, ең жақындарың, ең қымбаты. Үй білуің, достарың тұрмай. Сен деле папа братансың. Жоқ. Мен атамын. Эй, ваша жена рожает. Бош емес екен, қойшы. Эй, қандай жер рожает? Қашан рожает? Без меня рожает! Эй, сауырмай!